أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wananya ikao mdjiya pvanu, ngamumtosoni, na humtsahani mpartage direct yinu, ili rihundre wananyasi waishiye e makaulu ikao ngamwandzo ndjitekeleze pvanu usiku wa leo. Enge haundjiya harumwa ye mada ikao ndo naitsauwa, nidje nindjiye pvanu leo. Tsidja ndrongoze mwanadamu mtukufu hosoni mwangu. Mwanadamu ikao mina nyandzo zindji hosoni mwahe. Mwanadamu ikao mi humhishimu neze hishima zontsi pia. Mwanadamu ikao tsikubali uka ye shujaa, ye watwani wa mbwana. Na nde mwanashe wangu mtukufu Barufu. Hauka ngamrengo ahadi na uomba Mnyezi Mungu yanisaidiye djumwa e makaulu naona maslaha, ndje ndrongoze mwanashe wangu mtukufu Barufu, nitsipvewe na kaulu ikao ngalidjo humvundza moyo, sha nambe makaulu ya kimhu wahe, nimrongozao ha mastehi, heze ndziya pia za adabu. Mnyezi Mungu Ghafuru Rahim, unisaidiye ntsikose e mwanashe wangu, ka Mnyezi Mungu apvendze. Enge e mwanama mwanashe wangu nimwandzao Barufu, hanikaza daraja mbili harimwa ze mbwana zinu. Daraja ya handani, ye mnashioni wa dini, udjuo ye dini kinyume ya hangu, nguidjuo hakuu raha nami. Iyo bahati ikawe ni mndru yetsitsonikiwa, sha iyo Mnyezi Mungu nde yamtaulia yahundrane ne daraja iyo yake mnashioni wa dini raha nami. Apvo mi mwinyi uzipvosheleya marahaba, nizishukuriye, pvo nilona mwanashe wangu udjuo raha nami. Hanikaza daraja ya pvili, ya uka ye uso wa shama djitukufu la handa harumwa yentsi yahatru, hauka ye nde mwandzishi jimla wahe le shama la Juwa harimwa ye Farantsa kamili. Izo daraja mbili ikao hanikaza, yaladhimu yeye ndo yakaye fundi wangu wa unekeza eka haniono na mwendo mwi. Dje namna ikao ye mnashioni ye udjuwa hekeze fundi, eka haono ke fundi hapvewa. Iyo nde maana narenga e bahati inu, nidje nokoze fundi wangu Mohamed Barufu, ya ukaya hupvewa mwanama mtukufu. Na mndru yepvewa harongoziwa ni mwanashe wahe, au mhuu wahe, au bani hahe, yo bidi mndru akubali ka hapvewa yatsahe swamaha. Inge kwezi, mwanashe wangu Mohamed Barufu, ngasi harumwa mbwana za siasa takriban maha minane ya kamili. Ngamuamini ya uka kweli omwando wahe mbwana inu, baadhwi yahatru rindjia rifanya makosa mendji, yatsuladhimu rifanye makosa yao. Sha nusu yahatru rilamuha ya uka pvanu inu siasa, Siasa hindri? Zinu fikira mbili zibambandanao. Riaminiyo ke ndziya sisi raidunga, mwanama Mohamed Barouf, nde ndziya ya haki, nde ndziya ya kweli, ya usalihisha umati wa Komori wadjuwe waenshi harumwa amani na furaha. Na nda inu rambao ngarandzao daula ya haki. Daula ya haki, iyo haina mwanadamu imladhimu yakeno uhuriya wahahe wa udjuwa yatsombolesha ya zembi zipvirao, yabadili, yaonese ze ndjema za ladhimu zifanyishihe. Sha daula ya haki, tsi zidwa, tsi mpvuo sheo. Hauka fikira mbili zibambandanao, ze natija nde zitowao, nde zionesao wanadamu ya uka pvanu fikira fulani nde ndjema, hauka ze natija tsa zinu. Enge tsirenge shwabaha shinu. Ya hudja ni urongoze tengweni. Heze daraja mbili ikao ndo nazitekeleza pvanu. Ndo unashioni wahaho, ndo udhwamana wahaho wa shama la kisiasa. Hauka eni wakati mndru yakao mwandzishi jimla wa shama la kisiasa, uwo ndo mwenje, ilo nlo dirisha lahe le shama, la uonesa picha ndjema ya uka le shama linu ngilo na mwendo fulani, ngalihutajiao ndrongoo fulani, apvo wanadamu wo upveza, watatuza ya huingaria le shama ilo haila beramu ikao ndo yabaliwa. Shama la kisiasa, hama nde djuwa, ilo shama ikao leo, reka randza, reka karidjandza, ngaridjuwa uka ndo la handa ho masiwani. Yo uladhimu libaliwa ha mastehi, ha fikira ndjema, zidjo uonesa yoka kweli we dhwamana. Upande wa pvili, ndo uka we mnashioni wa dini. Apvo hunishindi zindji. Ngodjuwo zindji raha nami. Yo uladhimu wewe ukaye fundi. O wakati udjo nona tsipvewa, unambiye ka, bozu, hupvewa ila tsi nde namna mndru akao urongowa. Yo nde mana ikao ze daraja mbili izo, itsongeza ngamuniko mastehi yatsona mpaka hosoni mwami. Sha haundjia homoni, mwanama Mohamed Barouf, ngasina mze wahatru, fundi watru, Docteur Abdul Hakim, mndru mtukufu, he ilimu yahahe, ridjuwa uka nge mwengoni mwa wanazioni, mwe mafundi wahe ntsi yahatru. Eka ngwa waili ngudjo shindaniwa, eka nge mdzima ngudjo shindaniwa. Fundi watru Abdul Hakim, yo haki pvwa ye dju, yadjuwe yafanye inu rambao, tsikandza nirumie kaulu la kingazidja, sha ntsushindo liparisa, yafanye shuwa harumwa mva wa kisiasa, yaone iho yandzo yashimie. Leo ngariaminiyo uka fundi leo hashimia harumwa siasa ya pewu. Sha katsina dhwamana za sirikali. Katsina signature mbapvi hanu. Katsina amri mbapvi hanu. Apvo si udjuwa rimwekeza ramba bo fundi hupvewa. Hauka ezidjiriyo pvo ntsi dju, katsina amri tsoka uyontsi ikao leo ngutiyo mhono ya uka e mwanadamu wo ina ralwa hitswa, ze mali zinu nazihibwa, katsina funvu yapvo hata. Yo tsi haki. Mnashioni hama ndawe, udje uzingare fundi wa kamili, Udo wa hiyontsi. Kamili kantsuhamba ka udoyo waho mdji wa Mbeni, awe Hamahame. Ula ndo udoyo wa hiyontsi. Kedjaka afdhal. Makaulu ya handani wayonesa. Hudja huonesa uka ndo la ndevu za paha wola Mumbeni. Iyo hatwari ndziro, mwanama mtukufu. Hoka pvo kudjaninka wola bubu hama ndami ndziya ya udjuwa ya ustehi maudu. Sha ngudjo hudja kinyume ya upvuwe sheo. Hauka wende wavuwaza ye shiunga, apvo ladhima shihundre wandru watimizie malima. Hudja kaulu la pvili, hudja humrende adui mhuu wahe Komori kamili. Ewu adui wa Docteur Abdul Hakim wahe Komori ndawu. Hudjo hundra namna ya udjuwa umrongoze kifundi waho, umwekeze kifundi waho, pvatsina upvuwa zidwa, pvatsina upvuwa sheo. Hauka sontsi piya ngasi pvanu. Mimi, mi udjuwa urongoza mze wahangu Sultan Abdul Aziz. Ndjaparo pvuwa hidwa nimdeye. Mi mwonesa ka bo mze wahangu, yeyo haki wimiliye yezi ya pewu hama nda yinu. Isanka dawo e maesha yahe mwana Mkomori, itriyao damu pvontsi djuyu, idhulumuo wa Komori, e pvanu kutsufanya nayi. Mi udjo urongoza fundi watru, mze wahatru, Mufti al-Akbar Abubakar. Sha mi humrongoze namna yinu. Kabofu. Samahani kwezi. Nyi nde mafundi watru. Nyi nde mrekezao. Ezinu ndizo mrisomesao. Ya ukaya mdru udjo himiliya yezi ya kidhwalimu, irwao hitswa, ifisidishao ye mwanantsi. Amfikiri zo nde zidwa raka uladhimu rizirumiye hosoni mwe mafundi watru wanu. Sha karidja paro shiya mpaka ya udjuwa nrenge fundi Abubakar hau Sultan Abdul Aziz, nimnike dzina ikao maudu mi udjuwa nikiwalo ni mwanashe wangu au mwana hangu, lidjo mnitaabisha. Apvo pvangu ntsilinike mze wahangu, namna ikao ngudjo taabiha, owana hahe wataabihe, owa bavuni mwahe wataabihe. Tsidjani urongoze hama stehi. Pvatsina hupvwa sheo. Hauka ntsina wo ulime wa hudjuwa nupvwe sheo, he namna nudjuwao ze swifa zaho nazamba pvanu. Ni aminiyo ya uka ze swifa izo wenizo. No tsi swifa mbi, sha swifa ndjema. Abdul Hakim, fundi watru. Mwana yanikiwa malezi. Mwana yandziwa. Mwana hwandziwa. Mwana yahundra bahati harumwa yentsi. Leo yadja yarende ha udoyo, yapepeyawo emasiwa. Riaminiyo ka fundi ye udjuwa hapvewa. Sha fundi ye pvewa, ye kapvulwa sheo, ye kanikiwa zifumbo, ye kapvulwe mbuwa. Karitsi radhi, si wana hahe, ya uka leo Docteur Abdul Hakim, udje umnike fumbo, udo hamba ka ndevu, dola wa ndevu za paha Mumbeni. Hauka mdjo mnika hadisi mwanama Barufu mtukufu. Fundi Abdul Hakim, Mnyezi Mungu yadjo mweha ntsina mo. Yambame. Ola mi humpara mbaba hosoni mwangu. Na yapvo, ngamdjuo ukaya mimi Mimi uzambo pvanu, fundi Abdul Hakim, tsimkaza o ushashi maha 10. Ndaye na fundi Said Abdillahi. Tsiwakaza o ushashi maha 10. Baina hangu ndami nawo. Sha ha wallahi wa tawallahi wa billahi wa rasuli, fundi Abdul Hakim ndjaparo amba fundi, mi hamba mbaba. Huka wo baba uwo, uwo Mnyezi Mungu nde yamnika. Apvo ladhima nimtukuze. Na nike mhuu wahe wa maha hata sha Mnyezi Mungu hamtukuza, apvo ladhima pvangu nikubali zo Mnyezi Mungu yafanya. Hauka mi uzamba pvanu daima uka mwanashe wa mndru yahundra ilmu, ra ya dini, ra ya kistaarabu, ba ho tengweni kana maha mindji hata mndru kubalika ula nde mhuu waho. Hauka ula ngudjuo zindji, hasomo zindji, raha nawe. Ngaridjo uka udahoni, nimreme mbu buda nambe ka, endo dingoni iho baba nu mi nde tswa daho. Sha utengweni, ye nde tswa daho. Huka ye ndu uwo Mnyezi Mungu yamnika bahati yasoma zindji raha nami. Apvo, leo fundi Abdul Hakim, ye tsi mndru wa utsafwadilwe namna inu. Ye tsi mndru wa unikiwa swifa mbi ye namna inu. Hauka ngarisheleyao almarhum mze wahatru, mufti mzamani, Said Twahir Jamalillahi. Hakaya pvanu, haka ushangiriye ezi inu. No kapvatsi mdzima ndasi yaparo subuti yamnike fumbo, yamdjiye zambani, yamrende mndru tsi hindru, rika udjuwe namna raka humzingara, ya uka fundi ngo pvuwo mwaha, ho himiliya yezi ya pewu hama nda yinu, kedja stahiki, ha ilmu yo wasoma, nizo Mnyezi Mungu yahamba, wandru dja wanu, yo ladhimu mndru ake hule nao. Izo nde zidwa raka udeya mze wahatru mufti, Mnyezi Mungu yadjo humswamihi, ikenge harumwa mbepvo, Said Twahir Jamalillahi. Iyo sawa le na leo, harimwa mze wahatru fundi Abubakar. Sawa leo na mze wahatru Docteur Abdul Hakim. Inge, narike radhi. Mwanama mtukufu, mwanashe wangu. Ni upvamao, ho sudja wahaho, harimwa ze mbwana zinu, uwaniliyao owendji waho wa Komori, uke radhi, utsahe samaha, djuu mwe makaulu, ikao ndo wayatekeleza. Hauka, mwengoni mwa wanadamu, ikao wahondrana na majaraha madziro, hasibabu nde yezi inu. Zawadisa, mwengoni mwa Docteur Abdul Hakim Mohamed Shakir. Ikao e maesha hahe ya duniani pia, mmono, eza muhundra le 12 au 14 octobre. E maesha hahe ya sankadilwa, ndaye na wananya wendji waho mdji wa Mbeni. Na kabla ya yapvo, kapvatsi wandru walipva deni ndziro harumwa ze mbwana zinu. Walipva deni ndziro harumwa ze mbwana zinu, hama ndo mdji wa Mbeni. Apvo leo, mdji hama ndo mdji wa Mbeni, ikao henu siku ngwalipvao deni ndziro djuu mwe yezi ya Colonel Azali Assoumani. Mtsidje mwatunuka. le Banguzi. Huka wo mdji wa Mbeni ne Mahamahame ngasi harumwa tafauti ya mwono wa kisiasa wahatru ndasi na Docteur Abdul Hakim. Sha yende nyora yende imamu, yendo mimbari wahatru. Karina udjuwa rikubali mndru yasankadilwe namna inu harimwa makaulu ya pewu, zifumbo za pewu. Ngarikubaliyo kaye mndru udjuwa yarongoziwa uka hemiliya yezi ya pewu. Sha pvona ye daraja ikao karina udjuwa upvuwa, hwenda usoni dju mwa utomo wa manani mwanadamu ikao katsina dhwamana itsoka uyontsi, katsina amri itsoka uyontsi ya itowao. Apvo leo tsifanya kusudi ho unanya wahangu ndami nao wakubali ka mi mhuu waho, ya ukana rike radhi be makaulu wayamba e mtukufu, Mnyezi Mungu yadjo mweha ntsina mo, fundi watru, mbaba hatru, Docteur Abdul Hakim. Karidjadjibiwa, karitsudjibiwa, karidjasamihi kabla raha wedjatsaha swamaha e makaulu ikao ndo wayatekeleza. Hauka hukane nafasi ya udjuwa mwatake kisiasa, umwekeze ba mna shioni udjuwa hekeza fundi wahe, umwambe ka bo fundi, hupvewa, ngoshangiriyo yezi ya pewu. Iyo haki pvo wasi djuyu ridjuwe riwaikeze, raye ra Mufti al-Akbar, re mafundi wontsi piya. Sha zila zifumbo za swifa mbi wazitekeleza, tsi haki. Docteur Abdul Hakim ye tsi mndru woka umpare ndepvu za paha ho Mbeni. Rikoza si wana hahe, wanazioni hahe, na tsena rikoza ndrondrondro ngaziritabishao. Tsi haki udje uonese ya uka inde adui nkuu yahe Komori. Tsi haki. Mndru nende yatsahe video yahangu pvanu, yanereye usiku enga udzima bwa Hamada Muhamadi. Mndru yanishiya na pvwahidwa na nde ya Mufti al-Akbar Abubakar. Mndru nende yatsahe video iyo yanereye. Eka mndru yanereyayo, hanishiya hidwa na shipvuwa, ngamdjoheya nitsahe swamaha. Mi mwambiya uka mze wahatru Mufti, tsi haki wimiliye yezi ya pewu hama nda inu. Pvanu leo kapvatsi mwanadamu utsupvewa. Dje namna ikao tsizonesa rangu ndo mwandoni, ya uka baadhwi ya hatru wendji ripvuwa mwaha pvanu. Baadhwi ridjuse zitswa, ramba ila tsi nde namna raka uladhimu ike ribaliye mbwana inu. Ristahafiru, ridjo handza redja pvanu rambe ezembi zirendwao no wandru wanu, ili Wakomori wazidjuwe. Be makati yaliyo yanu, mimi binafsi, hata Colonel Azali Assoumani, tsina udjuwa humdjiya za marahoni, tsina udjuwa humdjiya za privé zahahe. Ngamdjo wonesa wo dhwamana mwi yalo nuwo yatsushinda yastehi Wakomori izo rahutadjiyao. Sha ntsina udja pvanu nide ya Azali Assoumani. Rifanya makosa mendji. Rifanya makosa mendji pvanu. Kayadjaribe hamba pvahanu. Ngamwesheleyo, kapvatsi yaroya djanaza pvanu, hama ndami. Ezi ripveha ndapvi, kazidja ripveha mbapvi hanu. E maudu ngamdjorwa djanaza, ntsina hirwaya. Hokalila tsi djawabu, na ladhimu ike tsika ulidjibu yezi ya Assoumani Azali. Le djawabu lahangu ndami nao ndzima, ndo uonesa owidzi ufanyishihao pvo ntsi dju, ye damu itrihao pvo ntsi dju, ombazo na nafasi za haina mdzima ndasi yatsodjuwa yadjitamka. Iyo ndo mbwana nilo nayo ndami na Assoumani Azali no wandru wahahe. Sha ntsina udja pvanu maudu tsena niroye djanaza. Ntsina uzifanya. Yenge kwezi, mwanama mtukufu Mohamed Barouf, karadhi ba mi mndru wa udjuwa uhwekeza. Djena mneka we mndru wa udjuwa onekeza. Yo nda mana nadja pvanu nidje nishemeze, nihwambiye ka mwanama, mwandzani wangu, fundi wangu, hupvuwa mwaha. Hupvuwa mwaha. Zila kazambwa. Istahiki utsahe swamaha hosoni mwa Wakomori no mdji wa Mbeni. Hauka idja zila kazina unika huba owandru wa Mbeni waamini uka pvanu ngasi harumwa mbwana. Ngamsubutu nihwambiye zo leo. Zo udjuwa makosa dja yala yariredjeza dingoni. Na apvo, karitsi harimwa ndrongoo za mdji, au ndrongoo za bavu. Sha Mnyezi Mungu harambiya ukaya, ومن بلدنا هذا خاصة. Iyo karina ushinda ripvanguwe. Eka zidja zazidwe namna inu, zambiwe mkaribu na mndru, uwo nde mkaribu nami. Na wakaribu nami wendji, ntsodjo hima. Warendwa zinyama. Warendwa wandru watso hindru. Narikena mastehi. Ba tsiziwonesa pvanu. Tsiwambiya ka mze wahangu Sultan Abdulaziz, ni aminiyo ya uka hemiliya yezi ya pewu, ndjadjo subuti nimdjiye zanguwoni. No usiku wo kona hudja. Mi tsombo weshaya kisiasa ya humnika waswiya. Ka bo mze waha, Prince Sultan Abdulaziz, tsi haki ho imiliya, ho shangiriya yezi ya pewu hama nda yinu, irwao hitswa, idhulumu we mwana Mkomori. Sha ndjadjo paro subuti nende daraja za humdjiya nguwoni, za humnika madzina ya pewu. Ikao, ngadjo nipvuwa sheo, ngadjo ka tarehi hosoni mwa Wakomori, maudu wado wambo ukaya, kapvatsi mndru mdjabari, kapvatsi mndru mtsovu adabu, hama Hadji Mbaye. Upande wa kisiasa, hwamba we dhwamana, au rambe we dhwamana, mwandzishi jimla wahe le shama la Juwa harumwa e Farantsa. Apvo ngawe na ndrongoo mbili waladhimu ziwonese. Ndo uwonesa le picha lahe dhwamana ulo nayo. Ndo uwonesa Wakomori ya uka idhwamana yinu inistahiki. Hauka mi mndru wa mastehi, mi mndru wa ustehi wa Wakomori, mi mndru wa ustehi ye masiwa yontsi piya. Ha hindri, ili unike huba e mwana Mkomori ikao katsi harumwa shama la kisiasa, yambe ngamwendo ningariye le shama la Juwa, ba wala wanadamu ikao wo stehi yentsi, wo hwandza emaendeleo yahe yontsi, wo upvama ye sharafa sha haina mdzima Mkomori. Sha ka leo mwanama mtukufu, nihwandzao he roho. Leo mwandzishi jimla hama ndawe, hudja ngondrihano na makaulu madziro hama nda yanu, Ye ngo amini ka ngapvo mwana mkomori, udjo kubali, udje uke dhwamana wahahe umwendese. Hauka wo tsi ndo mwendo ya ulindao. Tsi mwendo ka dhwamana yakentsi djumwa ufedhehi na upvwasheo. E hasara ngiyo ndapvi, e hasara ngiyo harumwa le shama. Hoka le shama ngalidjoha, wanadamu ngwadjo onesa uka le shama linu, linu tsi shama lo wandru udunga uka kalitsina mwendo wa kibinadamu, kalitsina mwendo wa mastehi, kalitsina mwendo wa fikira ndjema, za hiyo ntsi, eka tsi upvwasheo. Apvo e dhwamana ndawe mwanama mtukufu. Iladhimu, udjinike ye surwaya, o wanadamu wontsi piya, wadjo uamini, ya uka mwanadamu woyi, ye mndru wa uribaliya yarendese. Na mwanadamu udjuo baliya wandru yawendese, nde mastehi randzi. Ndo stehi yoka, pvanu mi nde ntsibe, sha ngapvo walo ntsini mwami, mi mwinyi uweshiliya ze fikira zahao, mi mwinyi ukubali ye makosa yahangu, eka tsidjirisa makosa, wanambiya, mi mwinyi udjo uyakubali. Uwo nde dhwamana mwema wa handani, wo baliya shama la mtsanganyo wanadamu wendji. Iyo nde mana ikao, tsidjo wana afdhwali. Ya uka leo kutsina dhwamana ntiti. Hurende hando udoyo, wahe le shama la Juwa. Pvondze. Apvo wonesa surwaya, ya utsongezo wa Komori. Waahidi, le shama la Juwa, djumwa ze fikira zahao, no mwendo wahao. Utsikaye mwengoni, mwa wadjo tsongeza wa Komori warapviha le shama la Juwa. Utsipvuwe sheo. Kaya mfano, maudu wandru wado isheleya, uka usiku Mohamed Barouf, yaka mwandzishi wahe le shama la Juwa. Sha haonesa surwaya ya kibinadamu, haonesa mwendo wa kibinadamu. Apvo lekeza ye tarehi yahaho. Apvo hulekeza ye tarehi yahaho kwezi, mwanama mtukufu. Hulekeza ye tarehi yahaho. Wanama mwamba uka pvanu tsi karidjo rongozana. Yanu makosa ikao yadjiri. Handani, ngasina takriban mwezi pvanu. Tsipve handru ume kindani. Rangu. Kedja mkinishiha. Ye ndrume iyo. Leo irudi djiredjeza. Tsamba a. Djana tsika handza zipvire kindani. Ridjuwe karifanya makosa. Hoka le kosa Barouf yafanya, ilo lahangu. Ndami naye. Ze ndjema yadjofanya, izo tsifanya ndami naye. Sha rangu kasubadiliha. Mwanadamu yehwe hantsi wo shahidi wahe. Yehwe hantsi wo shahidi wahe. Inge tsika udja nishemeze pvanu mwanama mtukufu. Nihwambiye ka si wana. Si wanazioni. Si wadjuhu. Si wananashe. Wa docteur mtukufu Abdul Hakim Mohamed Shakir. Rikoza ze roho zahatru. Ngarikozao. Ne makaulu ikao ngo mwambiso nayo. Karidjadjo djibiwa. Wakati nga udzima. Ridje pvanu, ripvulane. Hoka ndami nawe, si tsi wandru wo pvulana zidwa. He mastehi, ikao we unika, we unikubali ka mi muhu waho, ne mastehi ikao mi hunika uka we nde mwanashe wangu. Sha si wandru wahwekezana. Si wandru wahambilana ze kweli. Karadhi mwanama. Fundi wangu. Dhwamana. Mohamed Barouf. Ukubali ka mi mndru wa udjuwa uhwekeza. Udjuwe ka ufanya kosa. Hauka leo, mi mndru wa udjuwa hutowa kosa kwezi. Pvo wapvewa. Na pvo wende fundi wangu. Hoka we mnashioni wa dini raha nami. We dhwamana wa kisiasa, ntsona ze dhwamana izo. Sha kedja tsongeza, ike Tsidjina hwekeza, hupvuwa mwaha. Enge tsidjo utsaha he kiasi yahaho, no unatengweni wahaho, ne mahaba yaho ni yontsi, no uaminifu wahaho, no shujaa wahaho. Yo tsi aibu, eka mndru harongowa nayi, harende nayi, hatsaha swamaha. Kinyume, iyo yo uzidisha mahaba hosoni mwa Wakomori ne mwanadamu. Yo uzidisha mahaba yahaho no Wakomori. Yo uzidisha uaminifu yahaho no Wakomori. Wandru watsaha swamaha. Mwanama Hamada Muhamadi Mumbeni, eka udjibiwa neza hambwa Docteur Abdul Hakim, mimi ndjadjibiwa. Huka Docteur Abdul Hakim nde mimbari yahangu ya leo, ya maudu, yo ushawo, hata eduniya yedje kundrwe. Tsizamba pvanu kazidjiri, tsitsaha kindani. Zitsahwa swamaha, kazidjafanyishiha. Zifanyiwa nkadabidi, mi mndru wa ushemeza. Tengweni. Mi mndru wa ushemeza tengweni. Hauka eni mndru, harimwa emidji yatru piya, haina mndru ngena emimbari yahahe. Ye mabavu yatru piya, haina mndru ngena ye mimbari yahahe. Elewe zatru zotso zingarwa. Wo kwadju zingara ze mimbari zahawo. Wo kwadju zingara ze mimbari zahawo. Zotso tsahwa ezahatru. Ezahawo reka uzizingara, si uzistehi, si kaziripvwa sheo. Hoka leo, eka tsidja pvanu, tsipvuwa Mufti al-Akbar Abubakari sheo, omdji wa Mbeni kwadjadjo nipva nafasi. E Hamahame kwadjadjo nipva nafasi. Be ikao ngasi siasa ya kinyume, kwadjadjo nipva nafasi. Eka tsidja pvanu tsipvuwa Sultan Abdul Aziz sheo, leo mze wahangu Mbe Sharifu kadjadjo nipva nafasi. Hoka wo tsi nde malezi warinikao. Ngaridjo djuwa rizingare mze wahatru Sultan Abdul Aziz kisiasa, rimrongoze. Ya uka bo mba, tsi djau mndru kado mili ya ezi ya pewu. Ngaridjo djuwa rizingare fundi watru, mze wahatru, Mufti al-Akbar Abubakar. Rimwambe ka bo mba, zintsi ndizo warisomesa kwezi. Mndru kado shangiriya yezi ya pewu, irwawo hitswa. Ifisidishawo umati. Sha eka tsidja pvanu tsipvwahidwa, tsitowa swifa mbi, Mbeni kwadjadjo nipva nafasi, tsidjo shingiwa ilo handu zangu. Iyo nde mana ikao ndjaparo shingiwa. Leo ngamina ufahari. Hauka embuwa yahangu nde Hamahame. Ye mbuwa yahangu ndo mdji wa Mbeni. Hauka wao ndo wanika malezi. Ndo wandzaya. Ntsina. Ntsina na tsena ngamsubuti nizambe leo. Ntsina udoyo. Ntsina mimbari. Eka tsi Docteur Abdul Hakim. Iyo ndo mimbari yahangu, wo ndo udo wahangu. Harimwa mdji wa Mbeni. Harimwa emasiwa. Lazima nuhifadhwi. Eka Docteur Abdul Hakim hapvuwa mwaha, pvwone kiasi ya wandru udjuwa wamrongoze. Wewe mwana Mumbeni ulo pvanu Hamada Muhamadi. Docteur Abdul Hakim nge Mbeni. Owandru watso siasa ndzima ndawo naye, kapvatsi mndru yadjo subuti yahime. Pvo Mngamidji. Pvo hanyuma msiru, pvo Tindimwe. Yampvuwe sheo, yamnike swifa mbi la madzina mayi. Na pvo ngasi kinyume naye kisiasa. Sha ngasina hindru idzima rishihifadhwiyo. Nde bahati Mnyezi Mungu yarinikayo, yarinika Docteur Abdul Hakim. Ula ndo mswahafu hosoni mwatru. Eka ngamdjo himiliya wandru wapvuwe ye mbuwa yahatru sheo. Tsi mwengoni mwami. Tsina hwima. Ngami kiasi wodjuwa ni critiquer Docteur Abdul Hakim. Mi udjuwa ni mcritiquer kimastehi. Nimnike mastehi ya mwana, uniko mbabahe mastehi. Sha ntsina hima nipvuwe Docteur Abdul Hakim sheo. Tsina paro mnika dzina latsu mstahiki. Puisque yapvo tsishiya ye miwano. Piya ye midji yahe masiwa. Haina mdji yapvo. Kazidja uhoza hoka pvanu ngosaidiyo. Tsihwambiyo ka mimi tsipara handani tsirumo ndrume. Ngasina mwezi pvanu. Zitsahwa swamaha. Kazidja tsahwa swamaha. Zirudi ziredjeziwa djana. Na rentsi wo unafiki wahatru. Karina udjuwa haliliya mbwayi. Rido rendana nayi. Rido pvulana sheo. Enge kwezi. Ngamdjo mniswamihi katsi heza ledji. Ba ndjaliheza. Hasibabu nde mwana mabarufu. Hauka barufu tsionesa ze swifa zahe pvanu. Handzima handzima. Ya aminiyo ka mi mdru ikao mi humstehi. Ya aminiyo ka mi mdru ikao mi mwandza. Sha tsiheza ledji hasibabu nde mwana mamu Mbeni woyi. Woyi nde atsogeza na heza ledji. Nimwambiyo kaya, mdru yevundzihe mindru mdru kantsi. Mdru yetsuhe nguo mdru kantsi. Sha mdru kahimi yaonesa ka nge wazi, bo Hamada Muhamadi. Mdru ka kutsuhe nguo, yarudi yahima, yaonesa ka pvanu ngami wazi, mdru pveza kantsi hadjistiri. Izo ndizo waka uladhimu ufanye pvanu leo. Hauka mwanama nimrongozao pvanu. Mwanama mtukufu. Yadjuwa we mahaba yahangu ndami naye. Wallahi, wallahi, wallahi. Kadjadjo djuwa ya ndeye. Hauka ye ukubali ka mi nde mhuu wahe. Ye ukubali ka mi nde mkaribu nahe. Ye ukubali ka mi nde mwandzani wahe. Barufu. Kapvatsi mdru mwandza mastehi hosoni mwangu. Ikao ye unistehi hama ndaye. Iyo nde mana nasubuti ndje nimrongoze. Eka mdru adjina ndjadjo mrongoza. Eka mdru adjina ndjadjo mrongoza. Hoka mdru adjina ngudjo dja pvwezilwa. Sha mdjoka barufu yetsi mdru wa hundeya. Iyo nde mana nasubuti nalaye tengweni. Baada nazitsaha nkado handani. Zatsufanyishiha. Zaredjei nkado pvili. Tsamba ngami mdru wa ushemeza tengweni, ndrongoze mwanashe wangu, fundi wangu, dhwamana, karibu nami, Mohamed Barufu. Mdru adjina ndjadjo mrongoza. Sha ka leo Mohamed Barufu arongowa tsimdjibu, ngamdjuo wo nimrongozao. Hoka ngamdjuo ka ngamrongozo mwanadamu. Ngamdjuo ka ngamrongozo mdru mna shioni. Ngamdjuo ka ngamrongozo mdru shudjai. Ngamdjuo ka ngamrongozo mdru mwandza mahaba yahe ne ntsi. Izo nde zantsongeza nisubutu ndjiruhusu nimrongoze pvanu. Nimwambiye ka mwanama Mohamed Barufu. Heze nyandzo zahangu ndami nawe. He mastehi yahangu ndami nawe. Ngamutsaho tsahe swamaha hosoni mwe masiwa ya Komori. Djumwa ze swifa mbi wazinika Docteur Abdul Hakim, ba tsi haki. zitsidjo tsomoza zindji za faida. Nele bavu la Mahame no mdji wa Mbeni. Hauka emasiwa ya Komori piya wakaza wo uso harumwa omdji wa Mbeni. Edja zinu kazina utsomoza izo rihutadjiyao. Idjo mkinishiha zitsomoze. Idjo mkinishiha ziredjeze baadhwi ya hatru dingoni. Rambe a-a. Riredjeyi pvala Mnyezi Mungu yahamba: ومن بلدنا هذا خاصة. Sha rika handza rirumiye ومن بلدنا هذا خاصة, nde masiwa ya Komori. Iyo ndiyo rakandza rirumiliye. Sha kaidja iyo ketsukiri. Ngaritsingo uremwa ndaru. Ngaritsingo pvulwe mbuwa. Apvo ngaridjo uredjeyi opva kweli. ومن بلدنا هذا خاصة. Mndru na sauver, apvo mndru yapvuha. Mndru na stehi, apvo mndru yapvuha. Apvo mndru na hifadhwi, apvo mndru yapvuha. Sha ridjo handza rirumiye aya iyo, ومن بلدنا هذا خاصة, nde masiwa ya Komori piya. Iyo ndiyo radjo handza rirumiye kwezi. Mwanama mtukufu. Mohamed Barouf. Amdjuwa ka we mwanadamu mwandza akili. Amdjuwa ka we mnashioni. Itsi utabishe. Itsi hwonese haya. Hauka mnashioni. Dhwamana nde ukubali ya uka harende nayi, harongowa nayi. Iyo mwengoni mwa fahari omndru subuti yambe ka woyi dhwamana. Mwengoni mwa fahari omndru subuti yambe ka woyi mnashioni. Nande mndru yarenda nayi yekeziwa, yakubali uka harende nayi yatsaha swamaha. Ze swifa izo, tsidjo handzo zirumiye hosoni mwe masiwa ya Komori. Hosoni mwe Hamahame. Hosoni mwa mdji wa Mbeni. Hosoni mwa mze wahatru Docteur Abdul Hakim. Hauka izo nde zidjo tsongeza ula udhwamana wahaho, ula unashioni wahaho, uhundrane na marunda mema, maudu, wehenda Mbeni, wa Mbeni wadjuwe wahangaliye. Wenda Mahame, wa Mahame wadjuwe wahangaliye. Wehenda masiwani, ye masiwa wadjuwe wahangaliye. Sha ka leo kudja zidjuwa, e maudu ngodjo ta Ombeni, omndru waho Mbeni dje. Na apvo leo, eka maudu ntsina mo, mwanashe wangu Mohamed Barouf, ze ndjema zaho wana ngazifanyihao, we mwinyi hwenda wazimiliye Mbeni kimbaba. Hauka wana wahangu ndo wana wahaho. Eka ntsina mo, we mndru wenda wahime yapvo, ki Hadji Mbaye, yo kangolozwe mwana. E maudu wehenda, e wa Mbeni ngwadjo kubali ka wende mbaba, wende Hadji Mbaye ulo yapvo. E wa Mahame ngwadjo kubali ka wende Hadji Mbaye ulo yapvo. Utsidjehe ntsize tundabi. Hosoni mwa wa Komori. Hosoni mwa mdji wa Mbeni. Hosoni mwa ya Hamahame. Ba maudu djo mkinishiha. Wandze utsagulwa dhwamana wobaliye masiwa. Apvo mndru andise malima rangu ndapvaha. Ne malima mndru yalima ndro, ili mndru yadje yavune ndro. Bo mwanama mtukufu Mohamed Barouf. Nihwandzao, he roho. Enge ndjadja pvanu. Niheze ledji hosoni mwawo. Niupvuwe sheo. Sha tsidja kinyume. Nandze ze swifa zahaho. Niziheze dju. Ziunishiye. Owa Komori warambuwe ka woyi mwana yazalwa. Mwandza mwendo fulani. Waladhimu owana wa Komori washenkeze omwendo wa Mohamed Barouf. Kwezi. Kwezi, hata kwezi. We mndru na udjuwa niunike kwezi. Hoka tsitrendeze pvanu tsamba ka we fundi. Hosoni mwangu. Hoka we mnashioni wa dini. Na fundi wa mndru, mndru djuwa humnika kwezi. Mwanashe wa mndru, mndru wa mwandzao, mndru djuwa humnika kwezi. Ba hata e mwana, E mahaba ya mbaba na mwana mndru udjuwa humnika kwezi. Iyo nde mana nasubuti na ureya kwezi namba kwezi. Kwezi hata kwezi. Mwanama mtukufu Mohamed Barouf. Na la shetwani. Ba ngamuamini kabla husubilwa, usiku ila. Husubilwa djana. E makaulu wakauyamba. Sha ngamuamini, he malezi yahaho. Ho utukufu wahaho. We tsi mndru wadjo kusudi wambe makaulu hama nda yala ya hupvuwa sheo. Iyo nde mana nadja nutsahe. Utsahe swamaha hosoni mwe masiwa ya Komori. Utsahe swamaha hosoni mwe Ngazidja. Utsahe swamaha hosoni mwe Hamahame. Utsahe swamaha hosoni mwe mdji wa Mbeni. Utsahe swamaha hosoni mwa fundi Abdul Hakim. Rikubali uka kartsi siasa ndzima ndasi na Docteur Abdul Hakim. Si wandru wa udjuwa rimwone yafanye poto rimwekeze. Rimrongoze. Kibaba, kimwana, kimnashioni. Hauka ze ndrongoo izo piya ngasi nazo hosoni mwahe, rikubali ka yende mbaba hatru, rikubali ka yende fundi watru, si wandru wa udjuwa rimrongoze harumwa ze swifa izo rimwekeze. Hauka mwana ye udjuwa hekeza mbaba. Mnashioni ye udjuwa hekeza fundi. Sha umwekeza ha mastehi. Enge tsisikitiha, e roho yahangu. Tsikoza ndrondrondro ezifumbo ikao huzinika Docteur Abdul Hakim. Enge, he mahaba yangu ndami nawe. Ho unanya wahangu ndami nawe. He mastehi yahangu ndami nawe. Tsidja niwanyise wo mswiba unu pvadzima nawe. Ritsahe swamaha. Ho karipvwa sheo. Ramba nayi. Ramba zatsu ladhimu rambe. Ilo dhambi lahangu ndami nawe. Ze ndjema ri udjo hamba, izo ndjema zahangu ndami nawe. Ritsahe ze swamaha izo, hosoni mwa Wakomori. Hosoni mwe Ngazidja. Hosoni mwe Hamahame. Hosoni mwa mdji wa Mbeni. Hosoni mwa mze wahatru fundi Abdul Hakim. Rirenge uka Abdul Hakimu Mumbeni, wende Abdul Hakimu wahe masiwa piya. Ze Abdul Hakimu ngizo zindji masiwani. Si wenyi wa uzisitiri, si wenyi wa uzipvama. Ritsidje rirenge mda, ya uka ini pvahanu pvalo Docteur Abdul Hakimu, ritsopvwa sheo, ritsomwamba swifa mbi. Ba maudu ya Docteur Abdul Hakimu Mumdimani, ntsuamini ka udjo djibiwa. Swifa dja zinu. Nidje pvanu nimnike zo, kazidjadjo udjibiya. Kazidjadjo udjibiya. Hauka leo, ye Docteur Abdul Hakim Mdimani, ngamdjo mwekeza. Ngamdjo mwesheleza bo mze waha, zintsi ndjema zo ufanyao. Sha ntsina hundra swifa mbi za udjuwa nimnike. Ntsina hundra zidwe za pewu za udjuwa nimwambe. Ntsina hundra zifumbo za udjuwa nimkaze. Enge kwezi. Kwezi hata kwezi. Mwanama mtukufu. Ngodjo nswamihi. Ha Mungu na mtrume. Ba mi uhandza. Tsandza ubadilishe mwendo. Heze swifa naunika pvanu. Uka, uonese tafauti yahaho, ya fikira yahaho na mndru mrwadji. Sha utsihondrane na zidwa za upvuwa udje wanike mndru. Hoka wondo wende twamaa yahatru. Na apvo tsi ndawe binafsi, ndele beya lahanyu. Sisi zahatru zisa zika za kifu. Maha 30 na. Apvo, karitsina twamaa yoka maudu renge dhwamana za daula. Kweli, ye mwanashe udjo trenda ye mhuu. Sha wonde ulo na bahati, hosoni mwatru ka maha 12 na maha 30, tsi sawa, apvo ulo wa 12, ngena bahati ya umuri mle, raha nami. Tsidjo handza maudu, uke mwengoni mwa wandru wadjo kafaidisha yentsi. Apvo tsidjo hombeya utafautishe baina ya fikira ziremanao na shiyengo binafsi na zidwa zitsiunike picha mbi. Kinyume, djilekeze. Djilekeze ka we mwanadamu udjo djuwa ushindane na Hadji Mbaye harumwa fikira, sha we tsi mndru wodjuwa upvuwe hidwa ude Hadji Mbaye. Sha mndru wodjuwa unireme wambe ka ze fikira za ubu Hadji Mbaye ngizo mbi. Ntsi nde namna ladhimu ribaliye yentsi. Ntsi nde namna ladhimu riwonese malezi hosoni mwa wana. Iyo haki yahaho. Sha we tsi mndru wa udjuwa unekeze harimwa zidwa. We tsi mndru wa udjuwa unekeze harimwa zifumbo. Iyo kaitsumnika picha ndjema ula unashioni waho. Kautsumnika picha ndjema zila dhwamana ulo nizo harimwa shama kuu la kisiasa hama nde Juwa. Wonesa wo fahari wahe parti Juwa. Wonesa wo fahari yoka we dhwamana. Wonesa wo fahari yoka we mnashioni. Izo nde ze swifa nadjo hombeya uke nizo mwanama mtukufu Mohamed Barouf. Enge kwezi. Hautsaha rikaze pvanu. Ngamtsaho swamaha. Ba hodja pvanu ndrongoze mndru mtukufu hama ndoyi. Hama nde mwanashe wangu Mohamed Barouf. Mi mndru wa upveze yala makaulu yahangu. Ntsidje tsamba ngamwandzo amani. Ntsidje tsamba ngamwandzo nekeze mndru. Tsindja tsipvewa tsamba kaulu lidjo rudi limheze tsena. Enge ngamombo Mnyezi Mungu. Ike duwa nayiomba pvanu rangu ndo mwandoni. Natsaha Mnyezi Mungu yanisaidiye. Ntsambe kaulu lidjo taabishe mwanama, mwanashe wangu, fundi wangu, dhwamana Mohamed Barouf. Ike Mnyezi Mungu hanisaidiya, ndjatekeleza kaulu dziro la udjuwa limtaabishe roho hahe. Sha yakubali uka mi nde muhu wahe, mi mndru wa hudjuwa nimrongoze. Enge kwezi, ngamdjo mniswamihi, mdji mtukufu wa Mbeni. Ngamdjo mniswamihi, bavu djitukufu lahe Hamahame. Ngodjo niswamihi kwezi, mze wahangu, Docteur Abdul Hakim. Ndjangaje wo mdji wa Mbeni, harumwa ye hutuba yangu yinu. Ndjangaje ntsi ya Mahame, harumwa ye hutuba yangu yinu. Ndjangaje fundi wangu, mze wahangu, Docteur Abdul Hakim, harumwa ye hutuba yinu. Hauka kapvatsina mtsaha ndrazi ike tsambiwa ka ntsifanye, au nifanye. Sha tsiwono ndrongo za mtaabisho rohoni hangu. Tsidja nidjitamke, hosoni mwe mwanashe wangu, hosoni mwa fundi wangu, hosoni mwa dhwamana wahangu, Mohamed Barouf. Nimwekeze, nimwambiye ka untsi ndo mwendo ra ladhimu riubaliye. Apvo ngamtsaho ze swamaha zahangu, harumwa ze janibu zontsi piya. Haina namna ikao tsirongowa pvanu, ndjadjo kusudiya ndrongowe nayi. Zidjo pvuwa omdji wa Mbeni sheo, zidjo pvuwe Hamahame sheo, zidjo pvuwa Docteur Abdul Hakim sheo, zidjo pvuwe mwanashe wangu, mwandzani wangu, Mohamed Barouf sheo. Sha tsidja ntsahe faida zindrwadji maudu, edja zinu zitsidjiri, insha Allahu Taala, Mnyezi Mungu yarinike mo wa heri, Mnyezi Mungu yarinike mahaba baina hatru sontsi piya, randzane, ristehilane, riwafikiane, haina mwananya yapvame ye mwananya, ye mtiti yapvame mhuu, ye mhuu yapvame ye mtiti, rende harumwa mwendo wa amani na usalama na mastehi, rekezane ze fikira, pvo rilo harumwa fikira za kinyume, sha ritsidezane, ritsikazane zifumbo, haukaya ngazidjo kana hatwari, e makati yadjo yao, ndjadjo handza e sharafa shaho mdji wa Mbeni leo shipvuhe, kinyume ngamshiwombeo shihe dju raha na pvanu, ne sharafa shahatru, Docteur Abdul Hakim, harumwa mdji wa Mbeni, harumwa Hamahame. Kwezi, wazee wahangu, wanama mwaka mnidunga pvanu. Naribadili mwendo. Hauka siasa tsi zidwa. Siasa tsi kufuru. Siasa mbambandrano wa fikira. Wa utowa nkosa djumwa zembi ne ze ndjema zifanyishihao. Apvo ndo pvahanu ra ladhimu ribaki. Sha tsi kufuru, tsi zidwa. Hauka piya rikomete erreur zindji pvanu, za zidwa, rangu ndo mwando wahe mbwana yinu. Kazidjaripveha pvahanu. Iladhimu haina mdzima ndasi yafikiri uka omwendo tsi ndaula. Omwendo ndo utowa nkosa baina yahatru sontsi. Eni mndru yadjuwe yatowe mwananya nkosa, pvatsina uka hadeye mwananya. Pvatsina uka hadharawe mwananya. Iyo nde idjao na faida. Hauka ula yatolwa nkosa, yehenda hata haamini yauka, pvanu kweli ze ntosa natolwa no wanama wala, pvanu kweli ntsina haki, nanibadili mwendo. Ngamfikiri karindi haribaliya fikira hama ndizo rangu ndo mwando nahe mbwana yinu. Baadhwi yaho wandru washangiriye yezi yinu. Rika utowa nkosa, rika honesa ze faida, ika undo za ladhimu wandru waziwaniye. Wendji baadhwi yahawo wadjoka wa maruha, wakubali uka pvanu ngwarendao nayi, na riredjeyi dingoni, rishangiriye ze ndjema. Sha zila zidwa zahatru, yala malapvizo yahatru. Sha yarudi yawatriya nvuu, hoka ngarideziwao ngaritomolwao manani, e ngariredjeyo dingoni za barindi. Ko mndru uredjeyi dingoni, eka mndru harongoziwa, hatolwa nkosa harumwa ndziya za mastehi. Risa ripvulwa sheo, ritomolwa manani, apvo naritsobaki pvanu. Sho nde shatsongeza leo, o wanadamu wanu baadhwi yahawo, watsoredjeyi dingoni, waringariya uka pvanu kweli nde haki yahatru. Hata wo ikoloneli Azali Assoumani. Yeka rika humdjiya, haumonesa ze faida o Wakomori leo wazilindao, ne marunda o Wakomori leo walindao. Rimwambiye uka leo Wakomori kwatsulinda, ridobaliya djana zarenda redziha. Iyahe mwanashe watru Ayman, Fahad, Muslim, Fanu, Faisal, Mutwi, Salim Nasoro, Gazon, Bapale. Rika mwonesa ka zinu tsi nde ze faida Wakomori walindao, tsi nde ze djanaza zinu. Kinyume, leo Wakomori wakaulinda ka wanadamu wanu. Oliyo kariri watre djanazani, leo wadjuha pvo tasi wende hazini. Waroha wengara ze famiyi zahawo. O mwezi wa hifa wahundru ba hindru walisa ze famiyi zahawo. Wakana nafasi ya wadjuwa mbe ka zi ngazipvirao na izi ngazipvirao ndo pvatsina ukao, washangaziwa. Wallahi, zidjo ka ziredjeza Assoumani Azali dingoni, hafikiri uka pvanu kweli ntsina haki, o Wakomori ndo walo na haki. Sha leo ribala mwendo. Ikao uka mdziro. Eshi mredjeza ulingoni ndri. Kapvatsi hidwa ratsumwamba. Kapvatsi kufuru ratsumwamba. Kapvatsi swifa mbi ratsumnika. Pvahamba uka, pvanu pvaha tsili hasara. Nendo redjeyi dingoni, zila nadjoriya ntsambwa zisa zambwa. Zila nadjoriya ntsirendwa zisa zirendwa. Apvo namtsobaki pvanu. Ko tsidjo stahafiru, au tsidjo redjeyi dingoni. Ili nihondrane na swamaha. E swamaha iyo kayina udjiri, hoka tsisa tsifungwa, tsisa tsiremwa, tsisa tsinosiwa ze ndrongoo zontsi piya. Iyo halatu yahatru. Iyo halatu yahatru kwezi. Hauka siasa zinu fikira mbili zibambandanao. Ngapvo fikira ndjema na fikira mbi. Leo ngarienshio harumwa dictature. Ngarikubaliyo wendji wa Komori ka ngasi harumwa dictature. Yabaya o nafasi ya wa haina mwanantsi tsoka yontsi. Pvatsiyo mahakama. Pvatsiyo hazi. Pvatsiyo mwenje. Pvatsiyo ziyo. Pvatsiyo madji. Pvatsiyo nafasi ya wa mwanadamu djuwa djitamuke. Hautsosha, hautsoriya mashangazo ka ngudjo rengwa nde yatrilwa prison. Apvo ngari aminiyo ya uka sisi ngasi harumwa ndziya ya haki. Ya uwaniya o wendji waho wa Komori. Wa uwaniya ze faida izo wa Komori walindao. Ngari aminiyo ka e ndziya Colonel Azali Assoumani yadunga, nda ino wandru wamshangiriya. Tsi nde ndziya mwafaka no wa Komori. Hauka tsi wonesa pvanu uka ridzihi, ngaridzihao, ngaribalao zirumba, rehenda harumwa ze prison haina usiku. Ho wanduzatru waliyo yapvo. Ngarionao wana hatru waviolewao. Ngaritabihao ho hundra unono. Ngaritabihao ho hundra madji. Ngaritabihao ho hundra mwenje. Kapvatsi mwanadamu unikiwa unafasi ya wo djuwa djitamuke. Izo, o wa Komori ngwadjuwa uka iyo tsi nde ndziya raladhimu ridunge. E ndziya raladhimu ridunge, nda inu rambao daula ya haki. Na daula ya haki, tsi upvuwa sheo, tsi urenda nayi. Kinyume nge wanao na upvuwa sheo, nge wanao na urenda nayi. Na rinike mbwana hatru ze valeur, enge kwezi watukufu ngamkazo pvanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na utsaha ze swamaha zahangu, harumwa ze mpande zontsi piya. Shukran lakum. Eka tsitowa kaulu ndziro pvanu, na nsamihilwa ba tsi upvendza hangu. Marhaba.